Mojij staryj niy ma dōma. He, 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 ôstołech sōm dōma. Moja staro wykludziyła sie na cołki tydziyń do jeji mamulki, do mojij świekry. A blank ci to je dlō mie szpasowno i przijymno ôdmiana. Tak sie miarkuja, co do kupy ze mojim psiokym Chlebusym blank ci miło strowimy te dni. Pyndziałek. Gynałech zaplanirowoł cołki dziyń, wszysko podle raje. Wiym, ô wtoryj byda wstowoł, wiela czasu poświyncã na ôszpluchtanie sie i śniodanie. Porachowołech, wiela tyż czasu zajmōm mi warzynie, sprzōntanie, pomywanie, wykludzanie mojigo psioka na dwōr i sprawunki. Jezderkusie, jeżech gryfnie zadziwiōny, iże jednakowōż ôstanie mi mocka frajnego czasu ino dlō mie. Na wieczerzŏ fōndnōłech sie sōm i mojimu Chlebusowi po srogachnym szteku, coby stworzyć miło launa, fajniście deknōłech stōł, postawiōłech blōm waza ze rōzami drin i zapolołech szykownisto świyczka. Mōj psiok na przidowek erbnōł pasztet ze kaczycy, zatym gōwno warza ugarnirowano gymizami, a jeszcze na wety fajniste kejksy. A jŏ sie po lekuśku szluchōm szmektne wino i kurza ci ze uciechōm srogo cygara. Na isto downo niy czuł sie tak szykownie. Wtorek. Wytuplikowołech mojimu psiokowi, iże kożdy dziyń niy ma świynto, bez to tyż niy mogã sie spodziywać, co sztyjc bydzie ćkoł przidowki, insze jodło, aże ze trzech roztomajtych sziselkōw, wtore jŏ muszã niyskorzij pomywać. Przi naszym śniodaniu merknōłech, iże słebanie zoftu ze frysznych apluzynōw mo sie tak po prowdzie ino jedyn fejler. Za kożdym razym trza niyskorzij festelnie myć tyn wichajster do presowaniŏ zoftu. Jak idzie ôsposać tyn problym? Ano, trza by narychtować zoftu na dwa, trzi dni, w tyn czas ta zoftpresa bydzie szło myć abo szluchtać dwa, trzi razy mynij. I ôdkrycie Ameryki. Winerki idzie ci przeca ôdgrzoć we zupie. Tym tuplym już zaś je jeszcze jedyn garnec mynij do pomywaniŏ. Jŏ tak po prowdzie pewnikym niy byda tyroł ze maszynōm do ôdkurzaniŏ kożdy dziyń, jak chciała moja staro. Rōz na dwa, trzi dni styknie. Muszã ino na zicher pamiyntać, coby seblykać szczewniki przi wlazowaniu do antryja, a tymu psiokowi wytrzić do sucha szłapy. Krōm tego czujã sie na isto blank mōnter. Strzoda. Mōm wrażyni, iże gospodarzyni, prowadzyni dōmu zajmōm jednakowōż wiyncyj czasu, niźli mi sie zdało. Byda musioł zwekslować cołko moja strategijo. I tak, przismyczołech ze szynku pora narychtowanych tam warzi, tym tuplym niy tracã we kuchyni za tela czasu. Narychtowanie jodła nigdy przeca niy może zetrwać dugszyj niźli jedzynie. Kolejny problym to posłanie prykola. No i przodzi trza niego przed połednim sie wygramulić, zatym przeluftować szlafcymer, a na ôstatku rōwno pokłaść ôbleczynie, zawrōcanie gowy ze tym wszyjskim. Niy uważujã, coby kożdydniowe słanie tego prykola było kōnieczne, ôsobliwie, co tak by tak na ôdwieczerz musi sie w nim cowiek zaś legnōńć. We cołkości zdŏ mi sie, iże je to robota blank bez cweku. Zrzyknōłech sie do imyntu rychtowaniŏ ôddzielnego jodła dlō mojigo psioka i rajcnōłech sie krauzy i biksy ze gotowōm warzōm. Pies ci sie skorzij decko krzywiōł, no ale kej jŏ moga sie ôbyńć bez tych wszyjskich dōmowych ôbiŏdkōw, to ôn tyż niy może za tela mekrować. Sztwortek. No toż fajrant ze presowanim zoftu ze apluzynōw. Styknie, to ci blank niy do uwierzynia, iże ze tym niywinowato wyglōndajōncym ôwocym je ci aże tela zgryzki i niyprzileżytości. Lajstna sie gotowy zoft we flaszkach. Moje ôdkrycie i iluminacjŏ dnioszka. Udało mi sie przespać cołko noc i bez mała wyszibnōńć sie ze prykola i niy pobulić, niy skiełdać ôbliczi. Rano musiołech ino zdziebko wyrajbować sztepdeka. Snadnōm rzeczōm je to, problym szprymy i takigo na łōnczo znynaniŏ, niy idzie sie za tela ôbrocać i zwyrtać we tym prykolu. Deczko mie boli plyco, ale gorko brauza zdziebko mie hilfła. Ôdrzyknōłech sie tyż ôd kożdydniowego golyniŏ, bo przeca ajnfachowo utrata mojigo czasu. Szafnōłech bez to wercite minutki, wtorych moja staro nigdy niy traci, no bo ôna przeca blank niy musi sie razyrować. No możno, no musi ta moderno depilacyjŏ rōz na miesiōnc. Kolejne ôbjawienie. Niy ma cweku kożdy rōz jŏdać ze snożnego talyrza. Furt ino te pomywanie napoczyniŏ mi dziołać na nerwy i festelnie aufrygować. Pies tyż może sie naćkać ze jednego sziselka. Endlich to przeca ino gadzina. Aha, Pozōr, mōm mniymanie, co ôdkurzać potrza nojwyżyj roz be cołki tydziyń. Knobloszka na ôbiŏd i wieczerzŏ. Piōntek. Wiycie, zmiarkowołech, że ôd rańca knobloszka, winerki smakujōm blank dobrze, po połedniu jakoś i gorzij, a na ôdwieczerz blank niy sōm szmekne. Pies dostoł suche jodło, jeści ône genau tak samo masne, a szalka niy ma ufifrano. Jŏ zaś jŏ pocznōł jŏdać zupa direkt ze gorka. Je genau tako samo szmekno i niy trza marasić ani talyrza, ani kelni. Terŏzki już niy czujã sie tak, chobych automatycznōm bōł maszynōm do pomywaniŏ. Ustołech tyż sztyjc wyciyrać dyliny we kuchyni, ta robota tak ci mie mierziła. Aha, żegnejcie biksy. Niy byda przeca darmo marasiōł biksenöffnera. Sobota. Po jakigo dioska na ôdwieczerz se blykać ôbleczynie, kej z rańca już zaś trza sie ôblykać? Przi przileżytości idzie tyż ôbyńć sie bez sztepdeki i niy ma ze rańca utropy ze jeji skłodaniym. Nerwy mōm napniynte ôby sznury. Dzisiŏ na śniŏdanie zjym ino to, co niy wymŏgŏ żŏdnego ôspakowywaniŏ, krociŏ, ôtwiyraniŏ, szmarowaniŏ, warzyniŏ ani kwyrlaniŏ. Wszyjske te działania wiedōm mie ino do krymfōw. Plan na dzisiŏ: ôbiŏd weczkōm prosto ze tytki, przigibany nad ausgusym. Żŏdnych talerzi, besztekōw, tisztuchōw i inkszych gupotōw. Deczko mie targajōm kielca. Pewnikym ćkōm malućko, niy za tela ôwocōw, ale niy chce mi sie ich targać ze sklepu. Możno ci to napoczniyncie szkorbutu. Ôba ze mojim psiochym sōm ôsłobiōne i zmierzłe. Ô szaroku weczkali my coś ze psiochowej sziselki, ale żŏdnymu snos to niy smakowało. Tak po prŏwdzie to bych musioł sie ôgolić, ôszpluchtać, uczosać, narychtować mojymu psiochowi cosik do jodła, wylyź z nim na szpacyr, pomyć szkorupy, statki posprzōntać, pōńć na sprawunki, ale ganz einfach niy poradza ze sia wykrzosać tela siły. Mōm problema ze utrzimaniym rōwnowŏgi, napoczynŏ mi sztinkrować wezrok, psiok blank ustoł myrdać ôgōnym. Niedziela. Sztuchane bez tyn gest tego, wiycie, insztynktu samozachowawczego, wywlykli my sie za naszego prykola, ze naszych chadrōw i idymy do kupy ze tym mojim chlebusym psiochym do restaurantu, kaj bez 2 godziny ćkōmy roztōmajte maszkyty. Korzystōmy ze mocki talerzi, bo przeca niy musimy ich terŏzki pomywać. Niyskorzij tyż już zaś ôba landujymy we hotelu. Izba je ci gryfnie wysprzōntano, snożno i przitulno. Endlich znodech już knik natropi ducha tych ôkropicznych dōmowych ôbowiōnzkōw. He, he, ciekawe, eźli choć kedy prziszło to do palicy mojij staryj. Ojgyn z Pniokōw.